itu adalah Nabi Muhammad. Tapi Nabi Muhammad dimaki, dituduh, dicerca, dihina, dilempar, dipasang perangkap supaya jatuh, dirancang untuk dibunuh, dihalau, diusir, terluka, tersungkur, diracun, macam-macam. Mereka berusaha untuk menghalang dakwah Nabi Muhammad. Tapi beliau tetap istiqamah. Sebab sandaran beliau adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaum musyrikin menggunakan langkah yang lebih keras, yaitu boykot. Al-hisar al-iqtisadi. Kaum musyrikin memboykot ekonomi. Apa yang dimaksudkan boykot ekonomi? Yakni menghalang Rasulullah dan keluarganya untuk beli makanan. At-tajwi', menjadikan Rasulullah dan keluarganya kelaparan dan kebuluran. Macam kita punya saudara-saudara kita di Palestina sekarang, ya, makanan nak masuk susah, ya kan? Ditutup pintu-pintu laluan bantuan makanan. Tajwi'. Dahulu mereka melakukan kepada Rasulullah, sekarang mereka melakukan kepada kaum muslimin. Daripada orang-orang yang tidak beriman, yang tak punya nilai perikemanusiaan. Warada bi asanida mukhtalifah an Musa bin Uqbah an bin Ishaq wa an ghairihima anna kuffar Quraisy ajma'u amrahum ala qatl Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katakan kaum musyrikin sepakat untuk membunuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab usaha merasuah tak berjaya. Ditawarkan dunia tak berjaya, ditawarkan kedudukan tak berjaya. Maka mereka tetap berusaha untuk menghalang dakwah dengan apa? Rancangan jahat untuk membunuh Rasulullah. Wa kallamu fi dhalika Bani Hashim wa Bani Al-Muttalib. Dan mereka kaum musyrikin berunding dengan Bani Hashim dan Bani Muttalib. Apa sebab? Karena Bani Hashim keluarga Nabi, Bani Muttalib keluarga Nabi. Yang melindungi Nabi Bani Hashim dan Bani Muttalib. Kaum musyrikin bincang dengan Bani Hashim dengan Bani Muttalib. Orang yang kau lindungi ini Rasulullah SAW, adalah di bawah jagaan kamu dan kami respect kepada kamu, Bani Hashim dan Bani Muttalib. Tapi kami tidak boleh diam dengan perbuatan orang yang kamu jaga tuh, yang kamu lindungi, yakni Rasulullah SAW. Kami tetap berprinsip untuk menghalang dia dalam berdakwah. Kata kaum musyrikin kepada Bani Hashim dan Bani Muttalib, kalau kamu tetap masih membela kepada dia, maka kami akan hukum dia dan hukum kamu sekali. Kata kaum musyrikin. Walakinnahum abau taslimahu sallallahu alaihi wasallam ilaihim. Maka lebih baik kamu, wahai Bani Hashim dan Bani Muttalib, serahkan Muhammad kepada kami. Maksudnya, kami akan bunuh dia dan kamu jangan tuntut. Jika tidak, kami hukum kamu dan hukum dia. Kata kaum musyrikin. Maka Bani Hashim dan Bani Muttalib tetap melindungi Rasulullah dan tak mahu menyerahkan Rasulullah kepada kaum musyrikin. Tak, ini family kami. Ini keluarga kami. Kami tak akan serahkan dia kepada kamu. Maka sebagai resiko, kaum musyrikin menghukum kepada Bani Hashim dan Bani Muttalib. Apa sebabnya? Sebab mereka melindungi Rasulullah. Sebab mereka tak mahu menyerahkan Rasulullah kepada kaum musyrikin. Karena aspek kekeluargaan. Yang namanya keluarga pastilah akan melindungi keluarganya. Tidak mungkin keluarga akan serahkan keluarganya kepada orang yang akan melukai, menyakiti atau akan membunuh kepada keluarganya sendiri. Maka sebagai dasar kekeluargaan yang saling membantu dan melindungi, maka mereka Bani Hashim dan Bani Muttalib tidak mahu menyerahkan Rasulullah kepada kaum musyrikin. فلما عجزت قريش عن قتله صلى الله عليه وسلم أجمعوا على منابذته منابذة من معه من المسلمين
ومن يحميه من بني هاشم وبني المطلب فكتبوا بذلك كتابا تعاقدوا فيه على ألا يناكحوهم ولا يبايعوهم ولا يدعوا سببا من أسباب الرزق يصل إليهم ولا يقبل منهم صلحا ولا تأخذهم بهم رأفة حتى يسلم بنو المطلب رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى القتل وعلقوا الكتاب في جوف الكعبة. Ketika mereka tidak berjaya untuk meminta kepada Bani Hashim dan Bani Muttalib menyerahkan Rasulullah, maka kaum musyrikin buat kesepakatan. Kesepakatan itu berupa satu tekanan, hukuman, bukan hanya kepada Rasulullah, tapi orang-orang yang melindungi Rasulullah. Tujuannya supaya tak ada siapa tolong Rasulullah, supaya tak ada siapa bela Rasulullah, supaya tak ada siapa sokong Rasulullah. Maka siapa yang sokong kepada Muhammad, kita akan hukum. Apa hukumannya? Katanya, tak ada siapa boleh menikahkan kepada keluarga Bani Hashim dan Bani Muttalib. Yani kalau ada laki-laki Bani Hashim dan Muttalib ingin menikah dengan selain daripada mereka, jangan terima. Dan jangan ada siapa menikah dengan perempuan-perempuannya Bani Hashim atau Bani Muttalib. Termasuk putri Nabi SAW yang awalnya ada hubungan dengan anak Abu Lahab, ingin berkahwin, diceraikan tanpa sebab. Yani tak ada kesalahan daripada si putri Nabi. Tapi karena mereka marah kepada Nabi, karena Nabi berdakwah, anak Nabi SAW, Ruqayyah dan juga Ummu Kalthum yang sudah berkahwin, diceraikan oleh anaknya Abu Lahab. Sehingga kedua anak Nabi balik kepada Rasulullah dalam keadaan menangis. Diceraikan tanpa ada kesalahan daripada putri-putri Nabi SAW. Hanya mereka geram dengan Rasulullah SAW. Dengan begitu Nabi semakin tertekan, anaknya diceraikan, anaknya dihalau. Paham tak? Tujuannya apa? Untuk Nabi dihalang dalam berdakwah. Tapi karena dakwah ini adalah lebih wajib daripada yang lain, karena dakwah perlu pengorbanan, maka Nabi terus berdakwah. Dan Nabi sabar berhadapan dengan dugaan demi dugaan yang semakin hari semakin bertambah dugaan kepada Rasulullah SAW. Maka kata, jangan ada siapa kahwin dengan keluarganya Rasulullah. Jangan siapa ada menjual barang makanan kepada keluarganya Rasulullah. Jangan siapa ada menghantarkan makanan. Paham tu? Jadi dihalang untuk berkahwin dengan keluarga Nabi, dihalang juga untuk memberi makanan dan menghantarkan makanan, hatta menjual makanan. Sehingga dengan begitu keluarga baginda Rasulullah SAW dipulaukan, diboikot daripada segala-galanya. Aspek kemasyarakatan, sosial, dan juga diboikot dalam masalah ekonomi. Sehingga keluarga Rasulullah hanya dapat makan makanan yang tersimpan, dan ketika habis makanan itu, makan daripada dedaunan yang tumbuh di Mekah, karena tak ada bekal makanan yang boleh dimakan, tak ada siapa orang boleh menjual makanan kepada Bani Hashim dan juga kepada Rasulullah, sehingga mereka ramai yang kebuluran, dan ada juga di antara mereka meninggal dunia karena lapar. Faham tak? Catatan boykot itu diletakkan, digantung di Ka'bah, macam ada kertas yang isi kandungannya adalah boykot, digantung di Ka'bah situ, sebagai pemberitahuan kepada semua orang. Ini keputusan kami, yakni kaum musyrikin. Jangan ada siapa yang jual barang makanan kepada keluarga Bani Hashim. Diletakkanlah macam sekarang mungkin keputusan daripada parlemen contohnya. Faham? Wa iltazama kuffar Quraisy bihadzal kitab 3 sanawat, dan berlangsung boykot itu selama 3 tahun.
بدءا بدءا من المحرم سنة 7 من البعثة إلى سنة العاشرة منها, bermula daripada tahun ke-7 daripada kenabian Rasulullah sampai ke tahun 10. yakni 7 tahun Nabi diangkat menjadi Nabi, bermulalah boykot itu sampai tahun ke-10 dari kenabian, bermakna selama 3 tahun dihalang daripada makan, daripada penjualan makanan, daripada perkahwinan, dari segala-galanya. Wa qila bal istamarra dhalika sanatain faqad, ada mengatakan sampai 2 tahun sahaja. Wa riwayatu Musa bin Uqbah tadullu ala anna dhalika kana qabla amri rasul ashabahu bil hijrati ila al habasyah wa innama amarahum biha athna hadzal hisar. Masa itu Nabi belum lagi perintahkan kepada sahabat untuk berhijrah ke Habasyah, tapi setelah boykot itu berlangsung kepada baginda Rasulullah, maka Nabi perintahkan kepada sahabat untuk berhijrah ke Habasyah. Mana Habasyah? Habasyah sekarang itu Ethiopia. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam memerintahkan sahabat yang berada di Mekah ditekan, diseksa, dicaci, ditindas, disakiti, bahkan ada yang dibunuh juga. Sebabnya hanya mereka beriman saja kepada baginda Rasulullah. Maka kaum musyrikin tidak puas hati dengan itu. Oleh karena kondisi kaum muslimin waktu itu berada dalam keadaan terseksa, maka Nabi memerintahkan untuk mencari daerah, mencari wilayah di mana kaum muslimin boleh hidup aman, tentram, dan tidak diganggu. Wilayah itu adalah Habasyah. Apa sebabnya Habasyah? Kata baginda Rasulullah, di Habasyah itu ada pemimpin, namanya An-Najasyi, pemimpinnya adil. Rakyatnya tidak dizalimi, walaupun berbeza agama. An-Najasyi, raja Ethiopia, beragama Kristen, tetapi adil. Dia tidak zalim kepada rakyatnya, hatta rakyatnya tidak beriman kepada tidak beriman dengan agama Kristen. Di sini baginda Rasulullah SAW memerintahkan kaum muslimin untuk berhijrah ke negeri Habasyah. Difahami di sini bahwasanya seseorang itu wajib untuk berhijrah ke tempat yang lain jika di negerinya dihalang untuk beribadah. Jika di negerinya tidak bebas untuk beribadah. Jika di negerinya terancam keselamatannya karena berpegang kepada agama, maka dalam hal ini dia perlu untuk berhijrah ke tempat yang lain. Semata-mata dalam hijrah adalah mencari tempat supaya dia aman dalam beribadah. Alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Bukankah buminya Allah ini luas sehingga kamu boleh berhijrah untuk kamu boleh beribadah kepada Allah Ta'ala. Dan dalam hal ini seseorang berhijrah daripada satu tempat ke tempat yang lain hendaklah memastikan motifnya itu apa. Hatta negeri yang kita akan pergi hijrah kepada negeri tersebut dikuasai oleh orang bukan Islam. Boleh tak kita pergi berhijrah ke negara yang dipimpin oleh orang bukan Islam? Bergantung kepada motif. Bergantung kepada motif. Sebabnya apa? Saya berhijrah ke negeri yang dipimpin oleh bukan Islam. Jika di negeri itu aman, jika negeri itu bebas untuk beribadah, jika di negerinya sendiri dia terancam dalam ibadah dan berpegang pada agama, ya boleh berhijrah ke negeri yang lain, hatta negeri itu dipimpin oleh orang bukan Islam, selagi dia boleh aman beribadah dan tidak dikacau dan diganggu. Tapi jika berhijrah ke negeri yang dipimpin oleh bukan Islam, tujuannya untuk melakukan, oh ya kalau di negeri saya disuruh pergi sholat Jumat. Di negeri orang tak pergi sholat Jumat, lebih baik pergi negeri orang tak sholat Jumat. Tujuan hijrahnya adalah untuk hal-hal yang mungkar, haram berhijrah.
Faham tuh? Apa sebabnya? Motifnya maksiat, sebabnya maksiat. Oh ya, di negeri saya suruh pakai tudung. Kalau negeri orang tak suruh pakai tudung, jadi saya tak nak pakai tudung. Pergi hijrah ke tempat lain untuk bebas. Haram berhijrah. Apa sebabnya? Tujuannya haram. Lil wasail hukmul maqasid. Wasilah itu hukumnya sama dengan tujuan. Kalau tujuannya haram, wasilahnya pun juga haram. Kalau tujuannya untuk berbuat maksiat, hijrahnya untuk maksiat pun juga maksiat. Faham dong? Maka dalam hal ini baginda Rasulullah menyuruh kaum muslimin berhijrah ke Habasyah. Apa motifnya? Karena di Mekah tak boleh beribadah, karena di Mekah diseksa, di Habasyah aman. Maka diperintahkan untuk berhijrah. Nah, amma riwayat Ibn Ishaq fatadullu ala anna kitabat as-sahifati kanat ba'da hijrati ashabihi ila al-Habasyah wa ba'da islami Umar. وحوصر بنو هاشم وبنو المطلب ومن معهم من المسلمين ومعهم رسول الله صلى الله عليه وسلم في شعب بني المطلب وإنما مكة شعاب متفرقة. Diboikotlah Banu Hashim keluarganya Nabi Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim. Banu Muttalib itu, Muttalib ini adik-beradik dengan Hashim. Hashim bin Abdi Manaf, Muttalib bin Abdi Manaf. Jadi Abdi Manaf datuknya Nabi, ada anak Hashim. Daripada Hashim inilah keturunan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam hadis, "Inna Allah astafa Kinanata min walad Ismail wa astafa Quraisyan min Kinanah wa astafa Hashiman min Quraisy wastafani min Bani Hashim." Allah memilih Kinanah dari keturunan Ismail. Dan Allah memilih Quraisy dari keturunan Kinanah. Dan Allah memilih Hashim daripada keturunan Quraisy. Dan Allah memilih aku daripada keturunan Bani Hashim. Jadi Bani Hashim banyak keturunan, yang dipilih oleh Allah untuk menjadi Nabi adalah Nabi Muhammad SAW. Muttalib adalah anak kepada Abdi Manaf, adik-beradik dengan Hashim. Al-Imam Al-Syafi'i, Muhammad bin Idris Al-Syafi'i, nasabnya kembali kepada Muttalib. Makanya Imam Syafi'i dikatakan Al-Imam Al-Muttalibi. Al-Imam Al-Muttalibi. Nisbah kepada Muttalib bin Abdi Manaf. Muttalib bin Abdi Manaf. Jadi perjumpaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau Imam Syafi'i dengan Rasulullah jumpanya di Abdi Manaf. Rasulullah melalui Hashim bin Abdi Manaf, Imam Syafi'i melalui Muttalib bin Abdi Manaf. Kata baginda Rasulullah, "Nahnu wa Bani Muttalib syai'un wahid." Yani kami Bani Hashim dan Bani Muttalib satu. Yani ini satu keluarga, satu ikatan. Maka tak dibezakan oleh baginda Rasulullah antara Banu Hashim dan Banu Muttalib. Oleh sebab itu Imam Syafi'i mengambil pendapat bahawa keluarga Rasulullah itu Banu Hashim dan Banu Muttalib. Keluarga Nabi adalah keturunan daripada Bani Hashim dan Bani Al-Muttalib. Apa sebab? Sebab Nabi mengatakan kami Bani Hashim dan Bani Muttalib satu. Maka yang dimaksudkan kami di sini adalah maksudnya keluarga Nabi. Oleh sebab itu kalau kita belajar bab zakat, di antara golongan orang yang tak boleh terima zakat adalah Ahlul Bait, keluarga Nabi. Menurut Imam Syafi'i, keluarga Nabi yang tak boleh terima zakat adalah keturunan Bani Hashim dan Bani Muttalib. Keturunan Bani Hashim dan Bani Al-Muttalib. Nah, diboikotlah Banu Hashim dan Banu Muttalib dan juga kaum muslimin yang beriman kepada Rasulullah. Hatta bukan daripada Banu Hashim dan juga Banu Muttalib, juga diboikot juga. Apa salah mereka? Tak ada salah apa, hanya mereka beriman saja. Oleh karena kita dapat memahami bahawa setiap orang beriman itu ada dugaannya.
Ahasiban nasu ayyutraku amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Adakah orang itu menyangka dengan mengatakan kami beriman lalu tak mau diduga, tak mau diuji? Adakah sangkaan mereka seperti itu? Kami telah menduga orang-orang sebelum kamu dan kami akan menduga kamu juga, kata Allah. Untuk kami tahu siapa di antara kamu yang betul-betul dalam iman, siapa di antara kamu yang dusta dalam iman. Bila dapat dibuktikan kejujuran dalam iman, bila ketika diuji dia sabar berpegang kepada iman. Tapi kalau diuji saat dia beriman dan tak berpegang kepada iman, dia komplain, dia marah, ataupun dia keluar daripada agama, maknanya imannya tidak kuat. Faham dong? Maka kaum muslimin waktu itu diboykot juga. Bukan hanya baginda Rasulullah dan keluarga Bani Hashim dan Bani Muttalib, kaum muslimin pun juga diboykot. Wa ma'ahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan bersama dengan mereka baginda juga diboykot juga. Nah, di Sya'ab Bani Muttalib. Sya'ab ini maksudnya macam kalau Mekah itu luas, katalah kalau digambarkan umpamanya Mekah ini umpama kawasan Ampang contohnya. Dalam kawasan Ampang itu kita ada macam-macam, ada Ampang Hilir, ada Ampang Jaya, kan? Jadi dalam Ampang ini ada wilayah-wilayah kecil. Di Mekah ini dulu ada wilayah-wilayah milik kelompok dan kabilah. Ini kawasan sini miliknya Bani Hashim, kawasan sini Bani Muttalib, ini Bani Fulan, ini Bani Fulan, macam tu. Jadi kaum muslimin waktu itu Bani Hashim diboykot di wilayahnya sehingga mereka tak boleh berinteraksi dengan wilayah yang lain. Tak boleh berhubungan, tak boleh beli barang, tak boleh apa-apa. Yani mereka hanya di dalam situ sahaja. Nah. Wajtama fihi min Bani Hashim wa Bani Muttalib al-muslimun wal kafirun. Yang diboykot itu ada kaum muslimin daripada Bani Hashim atau Bani Muttalib, ada juga yang tidak beriman. Kalau tidak beriman, kenapa diboykot? Karena mereka membela Rasulullah juga atas dasar kekeluargaan. Jadi pada keluarga Bani Hashim dan Bani Muttalib ada juga yang tidak beriman. Tapi karena motifnya ini Rasulullah keluarga, maka dibela atas dasar kekeluargaan. Walaupun tidak beriman kepada Rasulullah SAW pada saat itulah. Nah. Wa ammal muslimuna fatadayyunan wa ammal kafiruna fahamiyatan illa ma kana min Abi Lahab Abdul Uzza bin Abdul Muttalib fa innahu kharaja ila Quraisy fadhahara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa ashabahu, kecuali Abu Lahab. Abu Lahab tu Bani Hashim juga. Abu Lahab juga Bani Hashim. Apa sebabnya? Abu Lahab itu saudara ayahnya Rasulullah, pakciknya Nabi. Abu Lahab bin Abdul Muttalib bin Hashim. Tapi Abu Lahab tak diboykot. Kenapa tak diboykot sementara dia Bani Hashim? Kan tadi ada Bani Hashim yang tidak beriman juga diboykot. Abu Lahab tidak beriman, tapi tak diboykot. Ya, karena Abu Lahab mengisytiharkan permusuhannya dengan Nabi. Abu Lahab memberitahukan kepada Quraisy, hai Quraisy, walaupun aku Bani Hashim, tapi aku bersama dengan engkau memusuhi kepada ini, yakni kepada Rasulullah. Maka oleh karena Abu Lahab menyokong Quraisy untuk memusuhi Rasulullah, walaupun dia Bani Hashim, maka dia tidak diboykot. Dalam hal ini boykot pun pilih kasih. Tengok orang ni sokong Nabi ke atau musuhi Nabi. Yang musuhi Nabi, mari sini. Ikut kami. Golongan kaum musyrikin. Faham dong? Hada bagaimana kita melihat situasi yang dilalui oleh Rasulullah di dalam beliau berdakwah. Nah,
Fajahada an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wal muslimuna jahdan syadidan. Nabi menghadapi satu situasi yang sukar. Lapar iyo. Tengok keluarganya kelaparan pun iyo. Ya kan, orang kalau lapar sendiri mungkin dia hanya susah sendiri. Tapi tengok istrinya lapar. Tengok anaknya lapar. Lagi-lagi anak perempuan. Masih ada anak kecil Siti Fatimah waktu itu. Tengok keluarga-keluarga lain yang tak ada, yang tak ada kaitan yang terlalu rapat dengan Nabi Muhammad pun lapar juga. Dugaan demi dugaan, bukan beliau saja yang lapar, tapi beliau tengok keluarganya lapar. Faham dong? Maka mereka melalui satu dugaan yang begitu berat. Fi hadhihi al-a'wam ats-tsalatsa washtadda 'alaihimul bala, selama 3 tahun. Allah, 3 tahun tengok atau keluarganya lapar. Faham dong? Tengok keluarganya makan daun-daun, tengok anaknya makan daun. Macam mana kira-kira? Faham dong? Anaknya baru ingin membangun rumah tangga diceraikan. Berat Nabi berhadapan dengan situasi seperti ini. Tapi karena ini dakwah, ini perintah Tuhan. Ya kan? Sebelum ini dikisahkan bagaimana Allah perintahkan Nabi Ibrahim untuk menyembelih anaknya sendiri. Dugaan. Diperintahkan Siti Hajar dan juga Nabi Ismail diletakkan di kawasan yang tak ada sumber kehidupan pada waktu itu. Dugaan. Semua adalah dalam menjalankan perintahnya Allah Ta'ala. Jadi dalam kita menjalankan perintah Allah ini perlu ada pengorbanan, perlu ada istiqamah. Bermula daripada amalan kita keseharian, dalam kita punya sembahyang untuk bangun, dalam kita punya zikir untuk kita istiqamah, itu kan perintah juga. Kita perlu sabar, perlu istiqamah. Naam. وفي الصحيح أنهم جاهدوا حتى كانوا يأكلون الخبط وورق الشجر, sehingga mereka Banu Hashim dan Banu Muttalib dan kaum muslimin ketika tidak mendapati makanan yang boleh dimakan, mereka makan dedaunan. Apa saja yang ada di pokok tumbuh itu boleh dimakan. Karena mau tak mau karena perlu makan juga. Nak makan gandum tak ada. Nak makan daging tak ada. Apa yang mereka makan? Daun-daun. Faham tu? Naam. Wa dzakara as-Suhaili annahum kanu idza qadimat al-'ir Makkah ya'ti ahad ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila as-suq liyashtari shay'an min at-ta'am yaqtatuhu li ahlihi فيقوم أبو لهب فيقول يا معشر التجار غالوا على أصحاب محمد حتى لا يدركوا شيئا معكم فيزيدون عليهم في السلعة قيمتها أضعافا حتى يرجع إلى أطفاله وهم يتضاغون من الجوع وليس في يده شيء يعللهم به. Jika ada sahabat-sahabat Nabi Muhammad SAW yang ingin membeli makanan, ada musim-musim tertentu, ada kafilah yang datang membawa makanan, menjual makanan. Nanti Abu Lahab beritahu kepada penjual makanan, yang jual makanan, ini sahabat-sahabat Muhammad, yang lainlah yang tak di boykot. Katanya, ini sahabat-sahabat Muhammad ini, kalau kamu nak jual makanan, kasih harga yang berlipat kali ganda. Sehingga mereka tidak mampu untuk beli. Kalau dijual kepada kaum musyrikin, harganya murah. Kalau dijual kepada sahabat-sahabat Nabi Muhammad yang tak termasuk daripada yang diboykot, dengan harga yang melambung. Sehingga mereka tak mampu untuk beli. Sehingga mereka kembali ke rumahnya dalam keadaan anak-anaknya pun kelaparan, tidak boleh makan, menangis dan seterusnya. Terseksa waktu itu, bukan mudah. Wahakadha yarji'u atfalihum yatadaghun. Mereka balik ke rumahnya masing-masing dalam keadaan anak-anak kecil mereka dalam keadaan kelaparan, menangis kelaparan.
Faham tuh? Kalau kita tengok itu dekat televisi kan, macam mana itu anak-anak sebaya antum pun atau lebih kecil lagi dengan pakaian tak kemas, kotor, takut, gemetar. Nak makan pun cari daun-daun yang ada tumbuh dekat situ. Faham tuh? Dengan begitu kita ingat ini syukur nikmat dikasih kepada Allah kepada antum semua. Jangan membazirkan makanan, jangan buang makanan begitu saja, jangan mencampak makanan, jangan hina makanan. Saudara-saudara kita di situ susah makan. Paham tak? Menghargai rezeki yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak akan kita tahu nikmat besarnya rezeki melainkan kalau kita kehilangan itu nikmat. Paham tak? فلما كان على رأس 3 سنين من بدء هذا الحصار تلاوم قوم من بني قصي فأجمعوا أمرهم على نقض ما تعاهدوا عليه. Ketika sudah berlangsung 3 tahun, boykot ini berlangsung, Bani Hashim dan Bani Muttalib kebuluran, kelaparan, sakit, terseksa, ada yang mati juga, maka orang-orang daripada keluarga Qusay yang atas lagi. Yani keluarga Qusay ini Nabi Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manaf bin Qusay. Di atas lagi. Keluarga Qusay mulai komplain. Takkan nak biarkan kita punya keluarga ini kelaparan. Dah 3 tahun dah. Mereka susah nak makan, mereka susah nak minum, mereka susah dalam hidup. Takkan kita tengok je. Maka mereka mula bercakap satu dengan yang lain. Maka sepakat. Wa arsalallahu ala sahifatihim allati kutiba fiha nassul mu'ahadah al-aradah. Wa arsalallahu ala sahifatihim allati kutiba fiha nassul mu'ahadah al-aradah. Al-aradah ini anai-anai. Tadi saya sebutkan itu kan kesepakatan yang tertulis di Ka'bah untuk menghukum kaum Bani Hashim dan Bani Muttalib. Keputusan itu kan diletakkan digantung di Ka'bah dalam kotak. Baginda Rasulullah bagi tahu kepada Abu Talib, pakciknya. Pakcik, Tuhan saya beritahu bahwasanya itu kesepakatan, catatan yang ada dalam kesepakatan itu semuanya dimakan oleh anai-anai. Habis semua tulisan itu kecuali tulisan Bismillah atau Bismikallahumma. Orang-orang kafir dulu kalau ingin menulis surat itu tulis Bismikallahumma, bukan Bismillah tapi Bismikallahumma. Maka Nabi mengatakan kepada Abu Talib, Tuhan saya beritahu kalau kesepakatan itu sudah dimakan oleh anai-anai kecuali tulisan Bismillahirrahmanirrahim. Kata Abu Talib, betul kamu ini? Katanya ya. Abu Talib panggil kepada kaum musyrikin yang memboikot. Dan sesungguhnya anak saudara saya beritahu kepada saya bahwasanya keputusan kamu untuk memboikot kepada kami sudah habis masa. Disebabkan oleh kerana kesepakatan yang kamu tulis dalam kulit itu sudah habis dimakan oleh anai-anai kecuali tulisan Bismillahirrahmanirrahim. Kalau sudah dimakan kalau sudah catatan tak ada, bermakna hukum tidak berlaku. Karena selagi catatan itu ada, selagi itu hukum berlaku. Kalau catatan tidak ada, hukum sudah selesai. Hukuman tidak berlaku lagi. Boykot tidak lagi boleh dilangsungkan dan diteruskan. Apa sebab? Tulisan itu sudah habis. Kata kaum musyrikin, mengatakan kepada Abu Talib, kalau dalam kotak itu masih ada tulisan dan apa yang kamu akan lakukan, kami serahkan Muhammad kepada kamu, kata Abu Talib. Kalau anak saudaraku cakap tak betul, aku serahkan dia kepada kamu. Tapi kalau dia betul, maka kamu tidak boleh meneruskan untuk memboikot kepada kami. Setuju? Setuju. Buka kotak itu didapati semua tulisan untuk memboikot kaum Bani Hashim dan Muttalib
habis dimakan oleh anai-anai kecuali tulisan Bismikallahumma. Anai-anai pun tahu nama Allah. Anai-anai pun hormat dan respect pada tulisan Allah. Macam mana anai-anai tak tahu sementara menciptakan itu, anai-anai itu adalah Tuhannya sendiri. Dan demikian bila ada tulisan Allah itu dihormati. Jangan kita kalau pakai cincin ada tulisan Allah kita makan juga dengan kari ke, nasi lemak ke, sambal ke, sehingga tulisan Allah dimasuk sini. Faham? Nama itu cukup mulia dan agung. Jangan sampai sembarangan kita meletakkan nama Allah bukan pada tempatnya. Jika aneh-aneh menghargai nama Allah, apatah lagi manusia. Faham dong? Maka dalam hal ini ketika dibuka, ternyata tulisan itu dimakan oleh aneh-aneh sebagian besar. Fa'atat ala mu'dhamma fiha min mithaqin wahidin walam yuslam min dhalika illa al-kalimat allati fiha dzikrullah azza wa jalla. Daripada tulisan yang tertulis di mana pada ini macam mana? Ini kan tulisan itu ditulis daripada kulit. Bahan itu bukan kertas, daripada kulit. Tulisan. Kulit itu diletakkan dalam kotak dan tertutup. Macam mana boleh itu aneh-aneh makan semua tulisan itu? Daripada mana itu aneh-aneh boleh masuk itu? Ya kan? Aneh itu kan dimakankan kayu. Ini kan tulisan. Kecuali yang ada nama Allah saja tak dimakan oleh anak-anak. Selain daripada Allah makan semua. Subhanallah. Faham tom? Jallallah maha suci Allah yang menciptakan segala makhluknya termasuk menciptakan anai-anai. Memberikan perintah kepada anai-anai untuk makan tulisan selain namanya Allah subhanahu wa ta'ala. Supaya kita belajar daripada hikmah yang Allah perintahkan kepada anai-anai untuk kita juga mengagungkan nama Allah subhanahu wa ta'ala. Faham? وقد أخبر بذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم عمه أبا طالب فقال له أبو طالب أربك أخبرك بذلك. Kata Abu Talib mengatakan Rasulullah, Tuhanmu beritahu begitu? yakni kalau catatan itu dimakan oleh anai-anai? Kata Nabi, na'am, ya. فَمَضَى فِي إِصَابَةٍ مِّنْ قَوْمِهِ إِلَى قُرَيْشٍ. Abu Talib pergi ke orang-orang Quraisy. فَطَلَبَ مِنْهُمْ أَنْ يَأْتُوهُ بِالصَّحِيفَةِ مُوهِمًا إِيَّاهُمْ أَنَّهُ نَازِلٌ عِنْدَ شُرُوطِهِمْ. Dengan berpura-pura untuk mengatakan kepada orang Quraisy, kami nak serahkan Muhammad kepada kamu dengan catatan kalau catatan itu kekal ada. Faja'u biha wa hiya matwiyah. Maka catatan keputusan untuk boikot itu yang ditulis dalam kulit, dan kulit itu dibungkus. Bukan dibungkus, apa digulung. Dulu kan kalau orang nak baca kan macam ni kan, dibuka macam ni. Kalau tidak digulung. Itu kulit yang ada tulisan digulung. Ketika dibuka, semua catatan dimakan aneh-aneh. Subhanallah, yang dimakan hanya tulisannya itu. Pada bagian itu tulisannya, subhanallah, itu anak-anak pun pandai juga. Pandai baca huruf dia. Makan semua. Tuhannya suruh. Dia taat kepada perintahnya Allah Subhanahu wa taala. Yang ini makan, yang ini jangan makan. Yang ada tulisan Allah kamu makan. Yang ada tulisan Allah jangan makan. Yang selain daripada itu kamu makan. Aneh-aneh pun juga tunduk patuh dan taat kepada Allah Ta'ala. Faqala Abu Talib, inna ibna akhi qad akhbarani. Yang beritahu kepada saya kalau sahifah itu dimakan oleh aneh-aneh adalah anak saudara saya. Walam yukadzibni qad, dan dia tidak pernah berdusta kepada saya. Annallaha Ta'ala qad sallata ala sahifatukum allati katabtum al-ardah fa'atat ala kulli ma kana fiha min جور وقطيعة رحم فإن كان الحديث كما يقول
فأفيقوا وارجعوا عن سوء رأيكم فوالله لا نسلمه حتى نموت من عند آخرنا. Anak saudara saya beritahu kepada saya, dia tak pernah berdusta, bahwasanya sahifah itu dimakan oleh anai-anai, semua tertulis kecuali nama Allah Ta'ala. Dalam catatan itu hanya ada perbuatan zalim daripada kamu semua terhadap kami, dan kami tidak akan sekali-kali serahkan Muhammad kepada kamu, walaupun sampai terakhir daripada keluarga kami meninggal dunia, kami redha untuk membela kepada Nabi Muhammad SAW. Ini ketegasan Abu Talib dalam membela kepada baginda Rasulullah SAW. Fa in kana alladhi yaqulu batilan, tapi kalau anak saudaraku ini kalau anak saudaraku tak betul, dusta, dafa'na ilaikum, kami serahkan dia kepada kamu, kata Abu Talib. Fa fa'altum bihi ma tasyaun, lepas tu kamu terpulang nak buat apa kepada dia. Faqalu qardina billadhi taqul, kata orang Quraisy mengatakan, kita setuju, kita akan ambil ini sahifah. Kalau ternyata betul anak saudara kamu, okey. Kalau tak betul, kita ambil dia untuk dibunuh. Fafatahu as-sahifah fawajadul amra kama akhbar as-sadiq al-masduq. Ketika sahifah itu dibuka, ternyata benar apa yang dikatakan oleh Rasulullah. Semua tulisan itu dimakan oleh anak-anak kecuali nama Allah. Faqalu, mereka ketika buka terkejut. Betul dia. Semua tulisan dimakan oleh anak-anak kecuali nama Allah saja. Macam mana boleh? Kalau itu dimakan anak-anak saja, kalau semua dimakan, wajib. Tapi ini anak-anak boleh bezakan yang mana dimakan, yang mana tidak. Jadi ini menakjubkan sekali kepada kaum musyrikin. Tapi mereka mengatakan, hada sihru ibnu akhika. Sihir anak saudaramu ini hebat juga. Kalau sihir takkan nak tunggu 3 tahun. Hari ini bikin itu keputusan sahifah, esok hantarkan anak-anak untuk makan. Kalau nak sihir, tapi ini tunggu 3 tahun untuk apa susah-susah. Tapi karena dasar sudah hati tertutup, maka ia pun tidak boleh beriman kepada baginda Rasulullah SAW. Wa zadahum dzalika baghyan wa udwana. Mereka justru melihat keajaiban itu masih lagi sangat memusuhi kepada Rasulullah. Hasad, dengki, benci. Wal iyad billah. ثم إن 5 من رؤساء المشركين من قريش مشوا في نقد الصحيفة وإنهاء هذا الحصار وهم هشام بن عمرو بن الحارث زهير بن أمية المطعم بن عدي أبو البختر بن هشام وزمعة بن الأسود. 5 orang ini yang walaupun mereka adalah orang-orang kafir, namun melihat perbuatan zalim kepada Bani Hashim dan Bani Muttalib, mereka berpakat untuk menghentikan hukuman tersebut, walaupun pada hakikatnya Allah sudah menghentikan dengan menghantarkan tentera anai-anai yang memakan sahifah keputusan untuk memboikot kepada Bani Hashim dan Bani Muttalib. Wa kana awwala man sa'a fi naqdiha bi sarih ad-da'wa Zuhair bin Umayyah aqbala 'ala an-nas inda al-Ka'bah faqala ya ahla Makkah anakul at-ta'am wa nalbas ath-thiyab Banu Hashim wal Muttalib halka la yuba'un wa la yabta' minhum. Kata Zuhair bin Umayyah, hai orang Mekah, tak akan kita makan dengan nyaman, tidur dengan nyaman, memakai pakaian dengan nyaman, sementara Bani Hashim dibiarkan la makan, wala minum, wala segala hal yang boleh dimanfaatkan oleh mereka, wala orang boleh jual makanan kepada dia, wala dia boleh beli makanan kepada orang lain. Takkan kita selesa nyaman dia, susah. Kata Zuhair bin Umayyah, wallahi la aqud hatta tashugga hadhihi as-sahifa al-qati'a adh-dhalimah. ثم قال بقيت ال5 نحوا من هذا الكلام ثم قام المطعم بن عدي إلى الصحيفة فمزقها ثم انطلق هؤلاء ال5 ومعهم جماعة إلى بني هاشم وبني المطلب ومن معهم من المسلمين فأمروهم بالخروج إلى مساكنهم. Maka 5 orang tadi pada akhirnya salah seorang daripada mereka koyak itu sahifah, walaupun sudah dimakan oleh anak-anak,
Dan 5 orang ini yang mengatakan kepada Bani Hashim dan Bani Muttalib, kamu keluar semua, hukuman sudah selesai daripada kamu. Katanya begitu. Tapi hakikatnya Allah lah yang terlebih dahulu menyelesaikan dengan menghantarkan aneh-aneh tadi. Supaya tidak dilihat ada bantuan orang-orang kafir kepada baginda Rasulullah SAW daripada hukuman boikot tersebut. Faham tuh? Kita melihat di sini beberapa hal penting untuk menjadi ibrah. Yang pertama, orang-orang beriman tidak terlepas daripada dugaan. Dan semakin berat kedudukan iman seseorang, semakin berat dugaan yang dilalui. Dan dugaan yang paling berat dilalui oleh orang beriman adalah dugaan ketika dia terjun dalam dunia dakwah. Ketika dia ingin berdakwah. Yang kedua, ambillah prinsip baginda Rasulullah dalam berdakwah. Matlamatnya adalah Allah Subhanahu wa taala. Matlamatnya adalah mentaati perintahnya Allah. Matlamatnya adalah mencari ridhanya Allah. Walaupun untuk meraih semua itu mengorbankan perasaan, tenaga, mungkin lapar, mungkin disakiti, mungkin dizalimi, mungkin keluarganya pun juga terseksa, hendaklah ia sabar berhadapan dengan dugaan-dugaan tersebut semata-mata untuk menjalankan perintahnya Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? Ini beberapa hal penting yang perlu kita ambil ibrah di dalam tajuk boikot ekonomi terhadap Bani Hashim dan Bani Muttalib, yakni ingin memboikot Rasulullah SAW, menghentikan Nabi daripada berdakwah. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila shalihat. Ada kata-kata yang lebih baik daripada mengajak manusia kepada Allah Subhanahu wa taala dan beramal saleh. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita istiqamah dalam kita menyampaikan ilmu, mengajar dan juga berdakwah, dan mudah-mudahan Allah bimbing nawaitu kita, niat kita dalam berdakwah adalah semata-mata untuk mendapatkan redha dari Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Dan Allah menjadikan kita hamba yang disikapi dengan ihsan, bukan dengan imtihan. Disikapi dengan ihsan, bukan dengan dugaan. Dan kalau diduga oleh Allah, mudah-mudahan diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin.